Auntie. Auntie. Thank you for this gift and San Michael, happy birthday. Gusto mo ba San Michael? Oh, in name of San Michael. Happy na San Michael ka, no? Maginamag kininalang mo. Na? Yung banana. Okay, so again, we are from Alice to delivery niya. Nakamti, pinuntak man na yung mga ayat kanyayo. Sino yung tayo? Ni Lola. Ni Lola, tinang-contact na gamit. Okay, so dakam data, kahit nang ipadano, parang kablaw na ka, San Michael, on your 21st birthday. Tatangal daw. Happy birthday daw. Padayo naman. Pero parang narito rin dahil sa akin. Okay, at that is special message na dito, San Michael. Ibasak lang, 21st birthday, San Michael. Birthday are a new start, a fresh beginning, and a time to pursue new endeavors with new goals. More forward with confidence and courage with every birthday of yours. May the joy, wonder, and love in your heart, like perennials in the summer garden, grow when you're rising to a new heights. Ipasnag mo'y tagbasa, tasika ti panganay. Tasika, tinamnamayan da nga mang tulong, ken magayaon, karita kapsat mo, ken nagandak mo, nang runa ken di tatang mo. Uray no kasta-kasta laing ni tatang mo, ket respetuem ko ma. Tais isu na lain ti kapsat ni nga lalaki, ket si kayong anak na nga lalaki, iti mangyaw awit iti pelyedo mi. Isu kasapay lang kuma, ta kanayon kayo nga managpakumbaba, managrespeto, kasameten nasingpet. Love your tatang habang andyan ba siya, lalo na't may edad na. Make them feel how much you love them. Sapay lang kumata, naparagsak na kay, today tuwing aldaw, hindi pa nakayanak mo. Once again, happiest 21st birthday, and wishing you all the great things in life. Hope this day will bring you an extra share of all that makes you happiest. May each and every moment of your special day, kung ano to'y, be filled with the same joy and happiness you bring to others. May the Lord Jesus shine His light on you as He showers you with blessings and grace to take you throughout the year. We miss you so much and we love you always. Love lots, kunana ditoy, your Auntie Nora and Uncle Kazim in Singapore. At the same time, your Auntie Susan in Hong Kong.
Okay, happy birthday, San Michael. Thank you, sir. Well, any message ka na ko? Auntie. Auntie. Thank you for this gift and dahil maalala niyo ako sa aking larawan. Alright. Maraming salamat po. Kurang na sir, pas na kita gada lang dito, iyo dan. Para sa kung yung masarong na sabi. Ay, nagsadang kita. Kapan? Kahit. Ya? Apay sir? Apay nagsadang kayo? Diyan na ganun, sir. Ayun, gila kayo nung data. Sir, kurang tipo gasto. Nagkaroon ka yan sir. Okay nga bali niya, ore nagsardang nga. Hopefully, nando time, na ituloy mo lata. Ayun? Doon di ka sa adal kayo, makaturpos kayo, kasi dito may isa dito yung wish na. Alright, so on your birthday, napay yung wish ni Sir San Michael. Wish ko, sir, nga sabi na kumatag tuloy ti. Nagtalat ba kanya? Sir, tilang mat na kung in message lang niya. Marami dito kami nga kaya to. Kaya ni pag-grab ba nga. Tapno, mapalugas ko po naman yan. Happy birthday na po. Walang may Yes. pagkadal ko mo siya. Well, hopefully, makasublin naman lang yun sa mga. Ano pa, 21 na pa lang, mabing pa lang. Kaya pa dito, San Michael. Bignas sinagan na. Apay kayo San Michael nagan na, ma'am. Po, sir, pinagtipon ko tinagan ni agasawa, sir. Kasi may... Sandy, tapos di Michael inalaktiki na Magdalena namin, sir. Magdalena. Kasla Saint. Saint. Sigaw. Soro, gusto na Saint Michael, di ba? Well, San Michael. Ni sir, katay pelag luluwa pa ya. Na? Any message, sir? Simple message lang. Ano sa mga buti? May pabirthday pa kawan. Walang gabit ko, mabalik ko. Nagdiyabay ako na maharang pinabakyan sa tubig ko. Thank you, sir. Okay, here's your birthday gift. Nag-wish ka pa eh. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Okay, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday.